Prezidente sesante Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, entrega knaar ba prezidente eleitu Jorge Serrano. Tersa-feira semana ne'e, loron 22 fulan Novembru, tinan 2022, Prezidente sesante Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCI-TL, sigla portugés, Oscar Lima, ofisialmente entrega knaar servisu ba prezidente eleitu Jorge Serrano, iha salaun enkontru CCI-TL Akait, Dili. Iha serimónia transferénsia servisu ne'e, Oscar Lima iha nia diskursu dehan, entrega knaar ne'e nu'udar konfiansa ida ba prezidente eleitu hodi kontinua servisu ne'ebé iha ona no dezenvolve di'ak liu iha futuru. Ita-nia alin, ita-nia maun, ita-nia oan, Jorge Serrano, tanba ha'u iha konfiansa tomak, i ha'u espera katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak, Câmara de Comércio ne'e está bem entregue nas boas mãos, ne'ebé ha'u la triste ita atu husik Câmara de Comércio. I ho apoiu ne'ebé maka ita-boot sira hotu ne'ebé maka iha salaun ida-ne'e iha, prinsipalmente ita-nia maun Jorge sei bolu balu atu konsidera karik fó ho laran, fó ho laran para atu hanesan ne'e Câmara de Comércio ida-ne'e bele la'o ba oin nafatin. Câmara de Comércio atu hakarak ka lakohi nia tenke la'o ba oin. Nune'e Prezidente CCI-TL sesante husu ba emprezáriu sira ne'ebé sai membru CCI-TL tenke fó apoiu tomak ba prezidente eleitu Jorge Serrano, ho fuan ho laran tomak, atu nune'e CCI-TL ba oin bele la'o di'ak liu. Nia mós dehan, maski nia la pertense ba estrutura CCI-TL, maibé nu'udar membru nafatin kolabora ho estrutura tomak, atu nune'e organizasaun CCI-TL bele eziste nafatin nu'udar parseiru governu. Entretantu, iha fatin hanesan prezidente eleitu CCI-TL, Jorge Serrano, iha nia diskursu hateten, nu'udar prezidente eleitu, nia hato'o orgullu ba prezidente sesante, no sei kontinua servisu sira ne'ebé estrutura anteriór halo ona iha tinan ualu liubá. Ha'u simu tomada pose, maibé atu simu knaar iha knaar fatin ne'e hamutuk atu ita tinan haat ne'e bele kontinua buat ne'ebé maka la'o tiha ona. Entaun ha'u hanoin katak señór Oscar nia esforsu tomak tinan ualu, señór Júlio tinan haat liubá, i ha'u fiar katak mensajen sira ne'ebé señór Oscar fó ne'e, mensajen ho laran, ha'u hakarak lori ekipa tomak atu señór Oscar uma ne'e, Akait hotu-hotu uma, la iha medu ida. Señór Oscar kargu de'it mak la iha ne'e, mas isin klamar tomak hela nafatin CCI. I relatóriu ne'e ha'u simu, maibé tuir regras organizasaun nian, ha'u entrega lai ba Konsellu Fiskál, señór Prezidente Konsellu Fiskál, atu konfere, i depois mak sei entrega ba ne'e, regras organizasaun nian hanesan ne'ebé, ha'u entrega ba. Ha'u hanoin ita sira sei hasoru malu beibeik, ita sei la kole, tanba ita mai ho espíritu ida, kontinua buat ne'ebé mak iha tiha ona, buat ne'ebé seidauk halo ita halo, buat ne'ebé seidauk kompleta ita kompleta. Horibainhira ha'u-nia diskursu ha'u hatete beibeik ona, ita hakarak atualiza CCI, CCI ida tuir realidade no nesesidade agora nian. I CCI ida, CCI ida ba ita hotu, CCI ida forte, CCI ida sólidu. Ha'u mós sei ko'alia ho maun Lourenço, ha'u mós sei ko'alia nafatin ho señór Prezidente sesante, señór Júlio, ita atu haree. Iha Kámara Komérsiu la'ós problema pozisaun. Kontribuisaun importante liu. Pozisaun ne'e, dala barak, uluk ha'u aprende tomak balu rezisténsia. Balu buka mak pozisaun, estrutura, tuur tiha estrutura, dukur tan tiha la halo tan buat ida. Ida-ne'e labele. Ne'ebé ha'u hatete kedas ne'e ba señór Prezidente sesante, ha'u karakter ka servisu objetivu. Karik hotu-hotu ne'ebé aban-bainrua hetan konfiansa, konvida, ha'u halo avaliasaun 6 em 6 meses. Se labele servisu, tanba la iha. Maibé tuir Jorge katak, knaar ne'ebé nia simu husi prezidente sesante ne'e, sei entrega fali ba Konsellu Fiskál CCI-TL, tuir regras normál organizasaun komérsiu nian. Jorge dehan maski estrutura maka troka malu, maibé ita hotu sei servisu hamutuk, atu nune'e CCI-TL bele sai forsa no sólidu liután iha futuru. Na'in ba média GMN, Jorge Serrano, eleitu ba prezidente iha Kongresu CCI-TL ne'ebé realiza Hotel Novo Turismo semana liubá, loron 17 ho loron 18 fulan Novembru tinan 2022. Enkuantu iha serimónia entrega knaar ne'e, hetan partisipasaun husi membru CCI-TL, Asosiasaun Emprezáriu Feto, no mós prezidente Asosiasaun Munisípiu balu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.